Hai, seksi toleran. BJP parti ke lake karbi yang mate lawa sopan kecil hon parti kali nabangi jongda. Dan akhirnya keng sana so Bihar sina, di Bangsa sina, Nepal sina, Muslim sina tempat kan hon parti lawan tu. Chahana pan karbi anglong siye mapan kapin ren di rupi ke coji hukan rupi ta nutum si ke coba bilang kan hoi lapen nang tumak pan pe ni na pancoita nutum bihari tum si ab nang ke pancoy lapen nang tumak bangsa PGR nang tu kopi sini tu pan nang tung ke po lapen nutum bihari kan kopi sini nang tukar biar kai tu nang tuhan nang tu nang ke pincong ke po nang ke pincong hai po hang ta nang tu nang tiam ke tu nang ke nang itu di lasi lasating pulang te doa rata nang tumalong si dolo ko nang tuminji hai nangji hai nangji ne hai nangji karbi yang ni kecil hai tang dolo ke la ko se hala tu phanta ne dam hai nangji akapre kongres tum tame APHC tum tame ko ke posinang tum hanang tum dolo nang tum akam de ke claim ke chok je ke pade le posin tum nang tum nang ko nang jong nang ko lagi nanti jong tu nanti mata aromo opposition party bertang te nanti tu diklaim ke cokce bami diklaim ke cokce longke laki nanti bun deko nanti tu lah arju tu nanti akhirnya nanti tu arju un kusi nanti tu politics ke klaim itu politics alongke lam arju un nanti lah penjoy look nanti bahwa jom look tu nanti lah kali berarti itu klaim ke dia terus itu hai cubai rong kali te ku orang baru cetak rong hal bangsa kini Jasumet nang tunja kondo ko amat munira pan ke therapon ke hapon abang ke tianpon tidak sakini ko ini tum non landam betente thepaya mangalong kajaptan ke ini tum oplulo te hot ku thepaya long ke pulo tente along ke cingku along si pulo tai theng pi long tai la aprek mang pulo tai hala se ke pulo te relo la ini tum cingku ठीक लासन में सिंगल पिनी अनिकल भी अखाई कल भी सोलंदो कल भी पूरा होके ठेपाया मांसे आजा तान हंजांग लो नल तुम इफेक्शन ना बताते कर भी अरों लापेन कर भी तुम कितो कचिन किन के दो किथीर थे अकोवे अरों पेन अमेरिका अरों पेन अनिसिउ पेन अथारे पेन अजंग थों पेन अहेम रिथिर कौन अजंग चिनांग तुम इफेक्शन रों हाला इफेक्शन को नितुम इफेक्शन वे को सीए ममता PGR BG ठुके नि इफेक्शन वे जी कुकन इंडिया ते मके नाम तो इफेक्शन नाम पता है जी नako land and revenue lapenon ke MPC do bombo alangli amarsi piso atung nangsitang dulu hala bangso ani ipu abangke nile tula bangso PGR BG abangke kharle vek pu pusikitu ampini ani alang itu bangso alam sitingin ket rumah siam tenang si cover nanti, di siam tenang si cover nanti, tenang lah putar list kan kan tahu, nah halo, dia cek di biar tuh kan, sakuri kan tahu, kalau hai kalau gue atau komen tahu patakan kan tahu nak yang si tenang ke siam ke nang cover nanti, amat siam membantah, dah siam membantah, oh las ini koma, hala ahok ke klaim jadi membantah alam di kena hidup, lasu akan kembali. Basa akan kan tu anti itu teacher sih ke amhan itu kerja mesin itu dia akan mahu usi saja itu dihiruti. Alam itu saja pun dulu setak yang tidak. Lapang seputar list yang kan tidak. Nili lam sithanam dia kan kadu ni tempat nili suri akal rom puthok kurang tu akal rom pajar akal. Nili men lagi Bronson killing nili non dak studio long ke bantu alam thikela hanlo athepi ke jakong nili ke dam kan tu ke jakong athepi alam lo nili ke pleng et un edet tahai lapen ke chok cidet tili lidet atin ta dot tahai setame la doan setame nang tum ala video la bang sokelan tele nang tum bakar ju tele nang tum pekeng na se jakong palam the bang ke la hama india nam ke demokrasi adet aposi munir tum election ki thur kan si Japong kido labang so adin long bangke munir pemningan ali party tenta puruno independent ta puruno ka kapre ka puruno labang so ati thur ka lake Japong lake Japong da se pekla hala bang so apa asinam ka thanam dia dan kala halo
Nilipun dak Karbi Anglong stame Karbi Anglong is West di Mahasau tame Japong na cipe klan dia pan kedamtan APHRC tenta arjap dulu, bahkan BJP tenta arjap dulu, Kongres tenta arjap dulu, ESDC tenta arjap dulu. Setame labang so arjap along ten jasumet BJP itu si MP hota Jakong dulu, lapen nampak ta MEC hota Jakong dulu, lapen labang so Jakong ke menurut tung alam itu mapansi Jakong ilo. Lasa Jakong ki PK kosong lo pelotante Armu kilik kecipete mata abor kesopik good etak ke job. Ni metang arai ambong pen good ke job. Hala bangso army lake Jakong ke alam itu BJP tu si pon lo. Lasi BJP tu pon lo BJP tu Jakong dulu. Lasi miliki pudangkan tu lo bangkan lo siksidur alok pen ladake tribal area kusiku tribal area posi ladak kado ko betamne ngong aso atum si mate tribal atum ansi aja ko ngocok renji kusiku hala bangsa sidula long kipu pusansi nantum kado ko iklem unjia phan aja ko jongsi nanji plotang te isi armu ka chipate mate kilik along ka chipate ki hai dina tumsi hala bangsa aja ko longji kusi dulu labangsa bong pen niletung APHRC tunta chipate dulu setame bangsa repalam the apoket hepen ke ber hala bangsa apoket hepen ke ber kan ko ni tumpan ajakom nangka di hekma ajakom ke thiatum long lo BJP atum ajakom ke thik long ke hallo long lo alam tum rak chari lo 26 constituency ta alam tum se chari ta lo non alam tum se jakom dulu la bangsa jakom ki do pen rak tum chini si alam tum pan kachumi ri alam thekela hallo Rat kacari aja kong atumsi kado kebutarlis anta klaim unjoci kusi APHRC atunta kuduno lapet akaprek asong atunta kuduno haladak Luk Sabha along kidodu natun kami dun aja kong keminjit dun aja kong labangso abir ke pon aja kong kido atumsi halabangso akan klaim unjoci kusi kuduno halabangso along aja kong ke non BJP atum along sido BJP atum along sidosi BJP atum pen ke peklenja pan and labangso adim along voter list kece ke dia atum non tribal atum lang play khub oposi lakat kece ke dia atum amen katang khanje pan lake 62 along ta top tan kusi hadak thekun lo labangso atum pen alang kum si jakon do posi nangtum inthanon di aman ke do ko along penta labangso akes khai de antum nangtum kes ke hai pen hala tum nang tu dunsi nang tu cikulan trok angbong pen nang tu lemon kusi aja nang tu dun la pen cikulan trok angbong pen lemon kusi nang tu dun pen aku puthot laso akan kan khanji ke leke aja ko ko malong sido ko tante non konsil cari ba matung nang saja ko gunati konan ne konsil ini nepin di rat cari repin tum ke leke lemon imati untum APHRC tum ti lemon tum pido suta ti lemon edat aban ti ko ti pamata rat cari long le damati ang hoy ini ne mulong le damati di saja ai ini yang lemak di rat cari ko long lemak di nasib rat cari puna tong alang tum ce ko yang troke lemon jadi makin kanisia hukum jo hangken la taklem ketelo Pilihan angke alam itu klaim tidak pen aku puthot non ingko atroksi lo tante ala labangso election tak aku nang itu di lasi alam itu saja kong dulu setak klaim tidak labangso putar list tak ingkan tidak nitum kopi posi APHRC tu amahan ke teknan kok lo tante lahai akam klaim tidak aposi puthot APHRC ke amahan ke teknan kok APHRC a president sarjai kathar alamli tanjilati laso akam kemon anti nitum APHRC ke amhan ke khije masin nitum ke akama bunu usi sarja eta tanjilati b serta alam nitum am laso akam ke negara posisinya ni ke APHRC tentang labangso akama lo macam nang cidong benda sin nitum ta labangso APHRC pajak sipini ke nitum nang cisong ni kok lalu lapel labangso alo labangso akama lo klaim alo protect ke kece ke dia tumhan sakuri berkuri teng kan mati inhan umpo lapel laso akam anam bagi sarja pen lapel APHRC aktimat tumpen central committee tumpen ke thana teng kote lahai anta ini tum karbiak he tum silong et puku setam nona bagi kalide jakom do serta alam tum klaim thua hanya ke laku jo ke ceplan
hala hai kan khan hai ji kalisi hala hai tipu ji hai ji kalisi hala that Assam government hala Himanta Biswa Sarma ban tuli belakang voter list nakati baha apuni ekdom CM tu থাকিব লাগে CM তো আপনি খাও লাগে নাং CM ke nang claim dia nang ji kali halo tu nang ji bagi CM tan nang si coba nang ji di CM tan nang si coba nang ji setan nang la voter list kan khan ta ho nang halo je check dia tu apa sakuri kan khan ta ho halo hai ta tu ya dokumen tu pata kan khan ta nang claim setan nang ke CM ke nang coba nang ji amat CM mabanta daga CM mabanta oh last ini koma hala ahok ke claim jadi mabanta alang likan hai hide la puje rat aja ko alang lik pumalong si dolo seta nona bang alang itu claim chwa hide di claim chwa hide lalu isana bangke samia bangke rat aja ko alang itu malong si dolo di rat aja ko alang itu malong si dolo amasi non kopi posisi nila sorat aja ko ki dolo ko nila ki pujun kan tu alang itu film industry along pen long nam kasi thang klong Sakti Kapur di Sakti Kapur alam ke gunda apa sih yang dulu alam ni dah vano alam ni kami jika hai seksi toleran di seksi toleran tu jauh sih kami jelo kotang tela ke ini tungkar di angmong asi ye alam ni panjang sih kita kotang tela dakar di solang dokar di pur kopansi nang itu di lata ini tu nang kira itu mini seksi toleran bertentang ini tu kado kau tentang nang seksi tu dia alam apa ke ini tu kado kau tentang meneta mana nang hemo tu dia hala Sakti Kapur ban kado kau nang itu si siapa yang tentang bang laku anti tu hai di bang lah an ajak kong si bang laku si nanti tu lalu ison seni bang ke lapen santam bang ke PGR along munit anke kado kau konstitusi inquiry drop an amunita nang itu melong situ penalty nang itu ka phiri hisa kama belo PGR kopia kosi nang itu thale non pule nang itu ka thale leader ma lapen hala dak hala barso helang pialong tawar krom pri along akachi vai du lapen kal pido an aparti cipupe dhorom cipupe pinter hala PGR kita kontak son along aman ke do MLA Darsim Ramhan lapen ako Land and Revenue lapen non ke MPC do bambo alangli amarsin iso atun mancitam dulu hala bangso ani itu abante nilo to la bangso PGR abante tharle dekpo kusikitu anti ani alang itu bangso alam sitingin tek luma ni PGR ka tharle ja phan alang itu tengit tek luma ni sate phan cholong le ni कैसे तुमते लपेट कपड़े असों तुमते चीज सौ दुध हुर पैक सिमंता लगे कैसे हेक्सन चल लगे भी लपेट खड़े बिचम मती सेता अलम में तुम लसो कच्ची चाक बन के रात अफर कपमन हुती भी कपमन हु हम तनके लिपे लसी रात की नंगे तुम सिदलो नंगे तुम आर चाक के रोमा टॉप अनो का दो कवे अतुम सिदो पेटलो तो के पोसी नंगे तुम बंसा काम के tidak lemah lawan ke nंगे तुम akan nang hutumene lapen aku nang kanjing sot hulo ni tum rata tum bangke nang tum klem khedde ko nang tum kecil ke tum kan phere nang oklem kur ko sini tum bangke nang kanjing sot hu nang tum ke klem hai he pot nang tum ke klem khedde ko seta bang tum apa bang to apan ka phere di Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kan ka phere nang tum ke laso ko sini tum nang kanjing sot nang tum ha nang kanjing sot hu akhirnya nang tum takarbi na karbi kur ha ambong pensi nang tum ta iklaim pinang posi nang tum pana kajin sutu la punya itu macam plan tu bangke lalu lasi la ta isombo la pen aku nang tum election la betul karbi arong la pen karbi atum ke do kacin kin ke do kithirke aku we arong pen Amerika arong pen ansiu pen athar we pen ajang thong pen ahema de thirkon aja jinang tum election rong hala election po nitum election ve po siye mamata PGR thuke ni election ve chi bukan dia tu makan nak election nak tai ji tapi pot lemah lasi pilihan ni la bangsa alam bang solang do pergi solang do apa tum cindang ji BJP long dum sita la tum ke claim hai he wa bang ke cini pamin ji la bang ke cini tek nanti lagi cini no pelatan lagi cok cik la bangsa alam bang cini pamin ji cini no pelatan lagi ini tum hinudam daji perang ke bang bagi tum dangerous
athela bangsa BJP jang si jabong pulo tante ini tum non landam lo tante thepaya mana long kajap tan ke ini tum oplulo te hat ku thepaya long ke pulo tante along kacing thu along si pulo tante theng pi long tante la apre long pulo tante hala su ke pulo tante relo la ini tum chini ठीक लासन ना कचिंग नॉन पिनी अनिकल भी अखाई कल भी सोलंदो कल भी पुर फोके थेपाया मांगसे आजा तान हंजांग लो labang sa BJP jong si dobom lang BJP nang jong si le tum anom amme pa thum bom si paisa pharo pho paisa suri si di lahai pa jong si an bom lang ko tang te ini tum akhai ke prap jin pen thipai amang na long pen ki ku ji phan ja de ji lahanu muli nang kaman apa chini alam ke long ke lapen nili aku ko pachini chu kan tu bang ke lahano jasme nangi tumja kongdo ko amat muni da pan ke therapon ke hapon abang ke tianpon tidak sakini ko ington ko abang sakini ko palu si tarik hini ani nili social media labang so adimalong nili banglo labang so lamung jedat pe nili video lang tahay kumune hala bang so lang messenger lang pe nili pan nanti ko abang ke nang social media long lamung je orino ington nang chini lobo kusi nili pan messenger long pen phun nanti ko la ansi alam ni je tan je chok de akhir ke ona ni je la ko halo kan je amasu ni la bangso amune dapat produk bom setama ngeli pan aku nang receive sila laku la pentarik dia bang ke la ni jur po kan aku social media long pen group long pen ke ther ke hap akam nang papleng phi anang kleng phi la si nang itu malang si muni do elati ke ther ke hap akam malang tan je nang lo o people sinang itu mapan akapre kongres tum tame APHRC tum tame ko people sinang tum hanang tum jurel nang tum akam de ke klem ke chok je ke tane le posin tum nang tum nang ko nang jong nang ko lagi nang ki jong tum nang mata arom opposition party protang te nang tum ki klem ke chok je bamili ki klem ke chok je long ke lagi nang tum de ko nang tum la arju nang ji apne nang tum arju un kusi nang tum politics ke plan ni politics along ke lam arju unanji la penjoy look nanji bahojom look unanji la kali prote ini tum claim ke detra ini tum hai chubai ro kali te ku obra bari cetak ro hala bangsa kini la halo milena la tum hanki ku dan tum ke la pen BJP long IP seratu di BJP long IP seratu alam tum makhane ni ku dan kan tum bangke CM jong si paisa pi pelotan te BJP IP seratu ni kampen po la pen CM jong si paisa pi pe pelotan te alam tum ke top group cita ni tum APHRC IP seratu ke kacing ham party president sarja ai paisa na kita na melo kananya VP paisa na pina melo kananya treasurer paisa na pina melo kamane bang kim mucara bang ekonomi masalah mungkin tak la bangsa anam ni paisa na senpo banang pipo kuta avilo IP seratu tak ni akhir kopi posi nilai tum paisa ini aja loh tendil tum amun alam kini tum paisa kene kamu klaim kali kaya farman lau rijok mana dia farman karbibur ho ningkan sampen in samjin pen ning arong bohong apiso asu agon ara apria labang so karbi anglong adui ahoy an kacirai campaign major pan labang so APHRC tu ke lasa kaci plan paisa pen kali paisa pen tanam ni ni pen anvansi ai pisar namanta tinam nang jipute ku ansi la tunam podi hisamun an silong pharo fokus ta je ngkan silong bisa tan ko amo kini podi la si nile tum ai pisar tum ke la ponan lo ni tenge paisa pen kami plan ta kali la pen aku ni tenge paisa ke han tum kami plan ta kali mahalo ni tum me thang akhai afan se pijok banja fansi ni tum ke ai pisar tum ta jasine kami plan lo la pen rahawa ai pisar tum lapen APHRC IP seratu di lapun ke muniraphan daki top pen ke ther ke ha nang hekode cherinon nang hekode according to ilo ke kita tamen ke ther ke ha pen avile nini tum ke minje tu nangi right di nang chok che potente IP seratu ki jong junji aja kongdolo lapen kipu gunaji aja kongdolo lapen party lo ki khordun mate minkan sampen ki dur hala bangso amunet atum an party apan ki jong junji aja kong masih dulu ni ajak kong masih dulu nang chok cetele untuk punji ajak kong mata dulu lake central committee tum chok kali lake ko mana party si ke alom sinikan sampai itu mahal bangsa muni tum ke hal bangsa lo ke jong junji pan ajak kong dulu nang chok cetele untuk punji ajak kong dulu nang ni kaninje pale lega punji junji pan ajak kong dulu nora bangke lawan tan junji tu mongle nora bangke lam kaninje dia panta ang hobi oke menjong si kaninje lo tante ke medam ke thenga jer ke tha di lasamule hana muna chhana phat
karbi ang long siya mapan kapin ren di rupi ke coji bukan rupi ta nutum si ke coba bilang kan hoi lapen nang tumapan pe ni ke pancoy ta nutum bihari pun si ab nang ke pancoy lapen nang tumap bangsa pijial nang tum kopi si tuhan nang tum ke po lapen tum bihari kan kopi si nang tukar biar kai tu nang tuhan nang tum nang ke pincong ke po nang ke pincong hai po hang ta nang tum tiam ke tu nang ke nang itu di lasi ting puluh tente doa no rata nang itu malong si dolo ko nang itu minji hai nangji hai nangji ne hai nangji karbi yang ni kecil ne hai tangga loke la ko se hala ko phanta ne dam hai nangji dam hai nangji ni la kadowi dam hai vek nangji athe karbi yang nang kecil ne hai tangga loke hala phanta ne hai nangji pon ne hai he bote hala ko ma phane bu tangte ta ro ka be ke hai nangji apot anta hai he det ko rem det ko walam hitanuma ni dak siksidura long ke tribal area tribal tum ansi tukchok nangji tribal tum ansi japong tukchok nangji kusi tipur lapet ako siksidura ro alolong lang dam potang te anding te anding so bakini wilo ante chini tum pet kalau sita nilisa pen ka tulong apa ke emerita dak jok long le di emerita amethan a district do hadak chidam se dak jok dam nangji dak ke jok onji geli hadak si amethan adim ametang ki job ji ajak kong do khod dak si chi job dam dak kan dam si chi job dam ji sita kali no dang no ki ji emerita ini tum ke che ke be tum ki job ke onka pata ini tum si job on nang adim no sita ini tum si ki job ke kong ji ni athe kopi posi ki job kon nang bang ke lahalo ini tum agar dia tum ke on tum ke 20,000 so se ke Bangalore Mumbai Delhi lapen Chennai di hala hai amat kacom dam hala tum ke njo bulong dulu hala tum ke ipatta na chinyo dun elu hala bangsa lar ke minus lo ke minus alar ke ke plus lo ke ha BJP along ki job ke bangani bihari tum tame ada pran kursi hal tum job ji to people no ulo tante la tum la bangsa BJP hai versi CM ta la tum hon si PGR la kan tu job lan ji la kan living khati lo ki do hala dat atum anta tu job lan ji la kan long ke do pro atum anta tum job lo ji di la kan aja sebenarnya ni bukan tuman ke BJP a party ke la ke karbi yang mate ulo so pan kecil hon a party kali na dan ni jong da dan khay pan keng sana so bihar sina di Bongo sina Nepal sina Muslim sina tumhan kan hon a party la bante aga plek ati malang ni jong dam de sita karbi an no ban ke la ke la hai tumhan kan hon a party kusi ni jong dam ji la pen bang so a group kusi ni jong dam ji ate kopi posi hai hidel lo di la so akam plengan to tapi plengan hidel ke la ke alam itu hala tum ke ther ke hab do posi la ke me hidel la no dele na tum han puji la se BJP tum long dun na ke na tum dun na joy min na ke la ke na tum sa ki joy na tum kam ki joy la ke dun jong na tum ko pini isam dak long dun ji kusi na tum kama long le la ke an ta long le na tum ha na ki mira rak amu suri posri to na tum na kuji la top leader ku mane laso kipo na group ano inut ang leader kuji hala thamang suri ke dak kuji onta ami ko pe ke manje la ke tharo posri ko ki piji le tharo phonta ki piji ma ki pitima la som sina pinchang hi la pe na to an akam ta long na deji job ta na to long na deji la pe na ka pe ta long na deji la ami uri no ta son ki la pe last mili ka ninje ke pa jupsi ka ninje kan tong ke la hamlo APHRC tum lo jasme nang chang idun tha nili ki pukang tum pan ke la hamlo aprana hut nili ke theklang nili ta ASDC huta penangan aporan ke nili ka ta kam ke mun hangan ASDC huta posonsi la ison bang nili ASDC tu menculo ka chulo pa nang ko bang ke horos hut MP abang haluk semana doko MP abang fun nang ko nilaan antari ko telaan ani ke ne karbe longan ji protan te dak asie mat apan juta na ko sie mabang ke MLA tumang ko MLA tumang ako kusip an tumang ko an ke dak asie matum MLA tum iya matum NC tum do hek di aja hek si एकदम matum plan program jam MP ki banji ko por la tum am thun pa si kampung ko ke agam pacita ko di la som si kita sita nono bangke kali nili ki bukan kamu le nono bangke ka do ka be MP ka ke dam tang ex MP forensic data siye makisi dun thora siye mafansi atte MP ban pasar kusi kan aku no cek bom ki plan bom IMP
emosi tisota si yang apa si sar ke hantu si yang apa si hal look sebab anem bang sebab sar ke hantu kita mana bang ke si yang sar tu si ke hantu lapen la MP bangta aku tu si yang apa si dun kore ni la si kacin tompe angkun kan play abang ke alam itu kalah lagi rat akan tekun dah la si angkun kan tentang ke misal kelang dulu tentang misal lapan kelang dulu tentang minarong di lasungan memang kalau bangsa bang kandidasi paling itu lu saya nak tunjuk kan tim kau yang lo cuci saya amat alang itu adu pajang tu kita ambil pertanyaan dah kopisi kita buat tuan kopisi kita buat lalang kontek ke panplong di South Indian ambil ate di lalang itu pikir lasilah hai abang jasmet mathadam si nane tumakhan cuning rilo jakom ke nane tumalong situ Prabjun dan Vijay along platform aja, lahan ni nama tempat itu bangkit. Lahan ni dalam Japan, ni sih repeat channel.